Fetuta iala ilo uolaga lo ufatu enuti pe atate te a analese anoa oe usele lailoa usele iloa ina lema tuitu itinga Toe fama ilerai Wana o au upu O te to manga ia A o a ao Pai mai a sei maluai A ta te te a Ua o lailoa Leali ia ve se te ni Te leiloa You what, sorry? I like the idea. I didn't bring another one original. Awesome. Okay. Happy with that? Yep. Do you want to keep going? Yeah, go with that. Go on. As long as you feel okay. Yay. Oh, you too? That's good. Good. That's good. Yeah. It's good to change from 4 wheels. Yeah. Nice to see you all. Thank you. Thank you. Silly. You too. There we go. Okay. Right, let's do a couple of those a day, okay? Okay, yeah. Perfect. Cheers. Cheers. Hurry up. Cheers, my camera go. Cheers. Okay, cheers. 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 Cheers, little camera. Yeah, cheers.
Tinga ole alofa na te sa
sorry? I like it. They didn't bring another one. Original. Awesome. Okay. Happy with that? Yep. Do you want to keep going? Yep. Okay. Go on. As long as you feel okay. Yay. How you do? Good. That's good. Yeah. Good to change from 4 wheels. Yeah. Hi. Nice to see you all. Thank you. Thank you. Silly. You do. There we go. Okay. Right, let's do a couple of those a day, okay? Okay. Yeah. Perfect. Cheers. Cheers. Hurry up. Cheers, my camera go. Cheers. Okay, cheers. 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 Cheers, little camera. Yeah, cheers. Oh yeah, only it's not enough. You got another bigger one? Yeah. Be on the safe side. So it's gonna cover the whole. Do you want the other ear to go underneath, inside? You know, all these places. Oh yeah, we have to ask for. So So we this is can, what we did with the yeah, cat. yes, we got it. We put it on top. Yeah, they might be just time. Don't get up. Yeah, we can just put it there. Yeah, but it has to go in there before they lock up. What we have to ask. Morning, family. Auckland, come over here, please. Oh yeah, this is way different. Yeah, man, that's great. Guarantee. Yeah, this is better way bigger. Facing out inside or on the side.
He was playing. Back now. He knows something's up. That's why he's getting all funny. Oh, Yeah, he said, Papa said, don't play. Papa said, sit down. Hey, Reka. oh. Ragnar, come.
as I search the seven seas. Never found a love that's quite like yours. All the love you give to me. Oh, I would give it all to have one more chance to give the best of me. Just this once I ask, and if you won't confess, I'll settle for your memory. Here, come sit down. Hey, that's why Grandma thought you were playing. He wasn't trying to fight you. Trying to copy me. No, he wasn't. Hey. Ready? Marcelina, sit down. Come sit down.
tunu umalene pasa le la tama uaso le la lola iuma o le namaliutinga moso tasalotonga
leo au se siliva po se mataua o a ole palapala wa e fausia ina ai lo fatu sa e leo au o se auro o se abrio e leo au se siliva o se mataua hoa uole palapala wa e fausia ina ai lo fatu sa Another time
tauri mai na nei. Oh
maya ole masina Sunia tuai ita A ofa solo na fau nga Fe pula fi mai fitu ole lang Angi malu mai le matangi A o utu matangi La openina Ngoto atu La olupelele Walele matu For ima Lo utama pelena For ima Tato if he ever aya tu Isi o tino Po o feo ea Tamai talasio e mona mai To feel ang nanuleo Po o feo ea Tamai talasio e lona mai Ultimate to long my son Be out man to fiafi If I ise upua popo ai It's if I my lover e alofa Alufati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana upeleino La oto fe alufani Yamana tu alatina peleino Long mali umatangi For ima No utama peleina For ima To feel the aya tu Isi o tino Po o feo ea Tamai talasio e mona mai To feel ang naloleo Po o feo ea Tamai talasio e lona mai Tulaw e hakatulaw Hakamanga no mai Te tamana yun na vai Motoi hui te moan Ni he tonu o te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki e ke te waka e toi Kai wiki e te atua Natalia e toku tamana Yeah, you maona o kaon E ki tota na manava Halo koe lomo No haita e te tua o loi mato E mi alele koe te tamana I tenei o langa Te hita e wakalonga atu Ki tau kalonga
fieva aia fieva aia tu si o tino e pomo feo e ai tamai tala si o e lona mai e tami si e loni e pomo feo e ai tamai tala si o e lona mai te takua kakau kai langa kita ko te wanau tui e te takua kakau kai langa kita ko te wanau e te aloha e mai ngatai I'm not all about say tell sangi mai Katul lang isa ilimay
ia te oe o tuli vai uma inga ngana uma matunu uma le tupu oe o tupu uma lava o laua fio e o le mana la e laua fio i inga uma lava e moli atu e o tangata whaafetai ai Yesu i loa lofa sau tu alasi tu mawatu lo li inga i le tolu i poutasi lo mana atua malava e le langi ma le lalo langi e pa ia lau a fio e o le fa avava atasi o lopa ianga e a tulasi ele liu ele lanu ele a ufo ile ngangana e mata uti alo mana e vi ia oe i mea umalava le langi ma le lalo langi au foafoanga le pale ali i o au ngaluenga o le tangata pa awhetai au ngaluenga mamana pa awhetai ai Yesu i loa lofa sau tu alasi tu mawatu lo li inga i le tolu i poutasi lo mana atua malava e le langi ma le lalo langi pa ia lau a fio e o le fa avava e pa ia lau a fio e o le fa avava Liliu le taimi Liliu le taimi se ya ufaya tu usulo molana se I efusi mapa mai itatele I malana e pese tawa tu I mai la uanganga ua motu sia la tama futanga ele ngalo oe se ia umala umana ba ele ngalo oe
taita I lo lima I ala ole tusipa ia Ina o matua na unili watu lipia E wilava ina ele fia fia Aisa ele tu ula fo ia Olo walofa wala ile ni manuia Sa'alay puvahi Huwag masa'alay puvahi Ay sawiya e aluya manuya lang malanga Ole a umufo a uwa malamalama uwala Ole a umufo a uwa Olo mama lupa ia ia fa nene ina
Serafi manu matai tasi Iafano alo ile tua o mai tatota kuai
O le mea e te nofo ai o le atua o le whaavavau lea. O iau lalo fo ia a o le whaavavau. Amu ia e whano noa. Awa e wha mawhanawhana ina i lātou. O au nei le toi tū ma le ola. O le whātuatua mai a te au. E ui lava i na oti. Ai ola lava ia. O tangata o la uma o e whātuatua mai a te au. E le oti lava e o i le whaavavau. Au ale atu vale o tau loto. Ia o tau whātuatua i le atua. Ia whātuatua mai fo i a te au. E tele mea ina nofo ai le maota o lo ta maa. E le mawhaia i le oti. Po le ola. Po angelu, po alii. Po e maa lo losi. Po mea i nei ona po. Po mea atali. Po le maualunga, po le loloto. Po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea o na whātea e se ina mai tātou i le alofa o le atua. O lo ia ke riso Jesu lo tātou wali. Ia whawhetaia le atua. Le tamao lo tātou wali o Jesu ke riso. O le na whanau po wina i tātou o na olona alo whatele. Ina ia iu i le whawai moe wa ola. Le toi tu mai o Jesu Keriso na ye wot. Ia iu i le tofi e le pala. E le ai se le anga o ia. O nganga o e ami o tonu wa i lea ao le atua lea. E le toi o fo i a te lantou se mea tina. A ua pei lantou e moti le manatu o e ba lea. O lātou whamawhai e pei o so lātou malai. A toa malo lātou malanga i se atu. E pei o lo lātou whaumatia. Ai pei tai. Wa iai lātou i lo lātou mandia. Sunga i le taitai o le saninga o le aua, taunu mai le sā, o le sunga i le kai aute maroro. A wao na toi saninga.
isi o nini o whaanga. Te mine e whātamu mai ai whamulmole. Matarol tātou sauninga rei o mai an tāwhile se uma sauninga na whātua a mai lea whamulmole. A tātou tapo I atu I le atua. Whatuina mai ke riso I e uoti, ua vea ma whapolopolo o e ua mamoe. A wawo mai le oti talu le tangata, ua o mai fo I le toe tutu o e uoti talu le tangata. A wa whapei o noti uma ia atamu, whapea fo I ona whaole na uma ia ke riso, tātou te talu. Mātou whatalitali atu, le awa ma le minga o te hele lo mātou watua. I le awhio mai o lo wanganga pa ia e taitaina le tāpua inga nei. O lo wanganga e susulu mai, wha mawhanawhana I nā I o li ai o le whanau. O a inga o uo mai e māsani. A o mātou I ai I toi sauninga o lau au auna. Wha manuia maia lo mātou watua. E ala I lo suafa Yesu. Amen. Please be seated. Tātou alala pe I lalo,
O tātou suina le vi inga o le tua. Pese se lau tolu se fulma le valu. Se lau tolu se fulma le valu pese.
Old Testament reading in the book of Psalms 85, verses 7 to 13. I shall be reading in Samoan translation. Whafonga e whiong pa ia lo tātua li. Neri e whailo mai a te mātou loa lofa. E fōina mai fōi a te mātou leo tanga mai a te oi. O te whalongolongo atu I mea e whitalai mai a e leli I le atua. O ana te whitalai mai a manuia lo nuu a toa maon tangata a mi o tu. Ai aua nei latu toi li watu I le valea. E moni, o lata lana o le tanga I o mātau I a te I. Ina ia tu mawai le mamalu I lo tātou nu. O le alofa ma le whamaoni, o la whitaia. O le ami o tonu ma le file mu, o la whea song. E tupua e le whamaoni ai le lalolangi. E wawa I fufoi le ami o tonu mai le langi. Foi na mai le ali lava le manuia. E fua mai foi e lo tātou lau ele o na lava fua. E momo atu I ona luma le ami o tonu. Na te whātou mawina foi ona vai le ala. Mai whinging fōu, ala lentu si e matai o ta apoe. Os fulma le lima, o te whaitau ina le whai poe tos futasi, e whapau mai le whas fulu. Gospel according to St. Matthew's, chapter 25, verses 31 to 40. A saula tari o te ngata I lon mamalu, ma le awange pa ia uma whatas mai ia. On si tia I le o ia I lon no whari mamalu. Whapusputoina fo I ona luma o nu umalama. On tu se ina lea o I lātou e ia. E pei o le leo mamoe, o na tu se ina o mamoe maoti. O na tu I lea ia o mamoe, lona I tu tau mutau. A o oti, I lona I tu tau ngavane. O na whai atu I lea o tupu, I e o I lona I tu tau mutau. O maia, o tō o whamanu e ina e lo tama. Ia, whai mo o tō tofi le malo o saunia. Mo o tō talo na whawaina le larolangi. Awa na ofia ai, o no tō awane lea ni mea o te ai ai. Na ofia inu, o no tō awane lea ni vai o te inu ai. Sa whai au, ma tangata ese, ono tō talia le oa. Na ule laulava, ono tō wha ofuina le oa. No mai, ono tō asisia mai le oa. Na ui le whale pui pui, ono tō ane lea iantea. O tali mai lea iantea o ea mea tonu whape mai, lea li ie. O ane whena mātou loai oe, ua fia ai. Mātou whanga ina oe. O fia inu, mātou awane e te inua. O ana whefo ina mātou loai oe o tangata ese, ma mātou talia oe. O le laulava, ma mātou wha ofu ina oe. O ana whefo ina mātou loai oe o mai. O le whale pui pui, ma mātou atua ia ante oe. O ntali atua I leo le tupu, e whape atu ia ante I lantou, e moni. O te whai atu ia ante o tō. O ana whai o tō le tasu e o pito I titi o uso nei. Pau lea no tō whai I ai. Whamia tene mai le atua, e tauina ana whiong pai. E whapura pelo na nganga I a tātou le winga loloto ana whionga. Uma pelo na vi inga e whawa. Amen.
moana mori atu le ngang whawhtai, le sunga to ina whatonu. Mo nei awa noa wutu ina mai. Sa ni ai se up whamawhanwhana mo tātou mawhtanga le tai au. Pa iau lau whangaluenga. O tai tai. O tātou kalisia i Samoa. Malole soifua. Nau mautofi mai inisio e kalisia o tātou whatasi nei tai au. Tā lofa. Pa tā lofa tu foi. Ina sunga le tai te whanole. Tā ngaruenga tangata tu motu. Male whatua. Na sunga le tai te whanole. Whon Samoa. Sunga i toa ina. Wal tuam tausi. Malole. Soifua. Pai o ainga lua. Lu whalele ma. Whai whi au. Ia maisel tātou. Tō whine mal tina ia lia e mal no whaala. Malole on sa. Malole pa malosi. Naunga swafa tamane alo male ngang paia. No fifilia ai. Nai whai upo mali whenga fōu le tusin whaitawina. Na ialif sili, tai nai launga. Il nei tai au. Leri ie, o ana whena mātou I loa ai oe ua fia ai. O fia inu. O ana whena mātou I loa ai oe o tangata ese. O mātou talia oe. Po ole le lava lava. O ana whea fwoi na mātou I loa ai oe ua mai. Po ole whalipui pui ma mātou o atu I ate oe. Lord, when did we see you hungry or thirsty? When did we see you a stranger or needing clothes? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The 40 years of Mika's ministry, less than half of those years was looking after a congregation. His last parish, St. Luke, was only for 5 years. The rest of Mika's ministry was as a chaplain to the sick and dying, and many years were spent dealing with people at the edge of society, in particular families at risk. In the beginning of his ministry, Mika struggled with the institutional church. He was ordained at a time when the PIC leaders wanted an easier pathway for people to become ministers. Maybe a couple of years at Bible college, and then get inducted and become a minister of a congregation. And yet Mika strongly believed, had a vision, that our children are graduating from university with masters and doctoral. We have managers and CEO of companies, MPs, advisors to government officials, teachers and professors, and our congregation. So the PIC needed ministers who can translate the gospel to the planters and farmers
to the factory workers, to the bus drivers, as well as to the intellect and scholars. Well, at least that's what Mika told Yonga after 2 bottles of wine. But we know our brother. He wasn't a natural scholar. He graduated from Panmure, he graduated from Knox, he graduated from Otago, and got a master from Auckland Uni. Not through natural ability, but through discipline and hard work. When the PIC implemented the easy pathway to ministry, Mika put his good foot down and said no. If they wanted to be a minister, go to the university, go to Knox, then come and look after the people. If Mika can do it, there was no mucking around with Mika. He was a straight shooter in national, regional, and in his own parish church meetings. But he saved his soft side, he saved his compassion for the lowly and the unfortunate. He spent most of his life ministering to people who were struggling with the ugliness of life. And as I listened to the tributes, and especially what the children shared with us, I thank God that Mika didn't take that ugliness home. Waking his grandchildren up, holding them all morning, being a father and playing with his family, and taking time to teach his culture, and even those driving lessons. Those are not the actions of a man who has been defeated by the darkness and ugliness of life. Those are actions of the joy and peace of a ministry moved and motivated by the Christ who was hungry, thirsty, who was sick and in prison, who was homeless and naked. Mika stood with the least, with the hope that Christ will hold his hand at times when he is nothing, when he stands naked before his Maker. Today, I had a brother who suffered a brain aneurysm and was critically ill in hospital. 9 months he was in a coma. After his 12th operation, the doctor said they've done all they can do, and they felt that there was no hope. Mika visited us, and I told him what the doctor said. His response was, "Don't worry, your brother will live." I didn't take him seriously because my level of hope was nearly empty. I was also preparing myself for the worst. And I was thinking,
Here's a man who used to be a chaplain, who worked together with the doctors to deliver good news, but also bad news to the dying. And here he is overruling the doctors and giving me false hope. My brother came out of his coma 8 months later. We praised and thanked God. But even when I thanked Mika, I was still thinking, lucky guess. But when Mika died, and as I reflected on Mika's ministry, and what he said to me at that hospital room, I realized that Mika wasn't talking to a colleague and a friend who was suffering, or trying to encourage me and my uncertainty. I realized Mika was talking to the Christ in need, reminding the Jesus beside the deathbed what Jesus already knew. Elama's brother will live. Masanim silafia Mika le ngangana. Ma le mea na whaamatala le tātou tusi whaitau. Te wangalia mātai. A wā o le whanua lea na ngalue matau tua ai Mika. O le o ngā sami lea na whangota ai le whaiwhi au. A muri muri tai lona matai. I whare whaamsino. O lo tā ua ai le moli mau. Moli mau e wha moe moe i ai le wha masino, mo lana wha iunga. No moli mau e sa o loto ai le pangota. Pe wha sala ma whalipui pui ai le tangata. Rapena le tā ua mori mau al tangata pe a maliu. Mori mau e la ngona ai le ngā whaafitai le tua mo le soi fua tau tua. Ma le a mio tau sa fia. O le whaafitai le tua mo le tangata o si ainga. Le tangata tau tua lotu. Ai maise le tangata lotu nu. Amuia Mika ia. E se le mānei o mōni mau o lon soifua. A talo whaipe a mātou whioti. Te leel whale tonu. Lo pole le loto i mōni mau. Ona o mōni mau isi maliu. E aluai lava. Saulea. Whamatala o le mea lava e tasi. A matala mōni mau ta fia whalongolongo. A umau ta fia alu whale. E leise se senga ma le tā leni tāpi ano a Mika. E a mata se pese o ta fia pese. A umau o ta whaali. O fia tamau tū ia pēa o nei mato pese. A leanga lole ulu Mika. Whātutu mātou taito olua. Ai pepese taito tasi. Ai tātou te whawhetai ale tua. A wai le sao. Seisi le langi se moli mau. Ale whaiwhe au. Po se moli mau tangi al whalitua ma le nofo ano. Ele mātalatala whaitutoa, pe whau se no whaanga i langi. Se moni mau a inga. Male kālesia.
Tasi lava ni mun mau e tā ua le aso nei. O le mun mau ke riso. Whanai Paulo ia ile aso e te tū ai. Ino mo le no fōwha masino ke riso. E te tali au mea na whai, pele lei, pele ang. Na wha mau fo e mātai o le whata oto Iesu, o lo iai le kima le tala, o le mālo le tua. Ai le mafuta ia ke riso. Ai le iloa Iesu e, te le iloa tali fasili, o lo le tusia mātai. Tana, if you want to meet Dad in heaven, keep up your relationship with Jesus. Keep encouraging your children to have a relationship with our Lord. Your dad wishes you all the blessings from God. Would say to you today, heads up, my children. Jesus knows what I try to do for him. Ta, maila whanau, whaiau whiau. Amen.
Tātou o mai, taimi o tātou moli mau. O te whaamalulu atu le tō tele. We na sa ili maini awa noa e fia moli mau wai nei tai au. E lava le whae te tenga, ia nei te tala le awa noa. Aolo o tuupoina le awa noa i le whanua maliu. O mele whaamalulu atu ai. Tātou moli mau e tolu pe ona iai le po kalame, o tātou moli mau nā mo le sauninga nei. Ma le whaaloa lava, whaamalulu atu ai, moli mau mua, o le whalitua e aliai, o le moli mau lona lua, o le whonga le aulotu, ia mo e fia inu, ia ma le moli maua au so o Mika, ma le whaaloa alo, whaafitai. My bodyguards. O le a whaapupu watu se moli mau. E manu le taimi ona sau no le toi ina. Le fo iwa mai o na whaatalo whaatu le whailaunga. O la o whaatalo wha la o whaafeloa e atu fo ile nā. Whaftai lau sunga le taita i mo le nea wanoa whapitoa. Ta wā se moli mau puu. I le mā mawhitanga ma Mika. E whaawaila o moli mau i le whai upu mai le tusi o Salamo. 5 ma le lua a lona whai upu e walu. A o te pei o se olive o na tā ulu ola i le whale o le atua. O te whaatua i le alofa o le atua e whaavau lava. Na mua o vai a Mika i le University i Auckland. O le tausanga i tasi iwa valu. No o maile ia me tasi iwa iwa o whaile maa whaamau. Ma maa whaipuipu loa i le aso fitu o November le tausanga lava le nā tasi iwa iwa o i le malu le Newtone PIC le sunga le toi ina le o te asio. A o to Mika i le whale mai. Salopo le asolo na lua. Sa o whai ai. O umano o whai ata pase se tateo i Melbourne. Ia November. I le whai poponga lo na nes. Na o whai fo i ai. E mate vawe o. E celebrate ai ma anniversary. Ma ua fia mai lava. Ona ua fisili le iai. Po ua fia ai la le o tausanga. Ai tali mai. E tolu 5. Ma ua ula ua uofo. Ua le tele lava o tausanga e le tai lava mana tua e Mika le ma anniversary. E o te manatua le tausanga na ato i ele se fulu o tausanga. O sauni le ngā ruenga di tai au. O te le alu ese ma le whade. O whai atu i ai. O le ale asol nei. A o te tilo mai a. Baba ai lunga, baba ai solo. I le toi whai i ai sa utala. Ua o walu lava i lau ngā luenga ma le whaanoa noa. A o te taunu atu le ofisa. O la e ta tia mai lunga le lau
O le teo funga la au tele lava. O lona winga sa mana tua lava e Mika. A ua o mana o e wha surprise ia. Ia o wha surprise fo ila ia i el napo. Ma o mata whau. E toa whale ma whanau. Ma o ma grandchildren e toa 5. A whai au lia ma le manuia e ave le masina o te sema. Ma lofangia e le tua lona mai. E toi wha manuia ina le maa inga. I le isi grandchild. O Mika foi e wha aingo ina ta maiti ia. O le taimi foi la o ta oto Mika le whale mai. Mo alu atu tana. Whai lona ta maa. Dad, o le tauma le pepe. Na whasili loi lona ta maa. Dad, do you have a name? E le i whaatali Mika e tali mai. Ia, o le iei le ingoa. Ma o le ingoa mua, o le ingoa me le tuspa ia. O le isi ingoa so ai, o le ingoa me lona a inga i sa fotu. Ia se i loa fo i la. Se i whae loa atu fo e ave ingoa. Ia wai pule lava le tina i lana tama. Mā te nonofo ma Mika o uma o nā o tā wina ia mo ni ngā luenga le atua. Pe ona tau whaafonga ina le po le family service ia. Whapea fo i nei le tai au. A le taimina ma whaamasani ai i le University tai Auckland. O lai su e lana masters. Masa o whaalongo lava o fesili iai ana wō. Pe ai se awa toi sa wai, lawa o mai si degree. Ai tali iai Mika, lawa mawalanga PA. A o lea su e lana PABY. Ia na pasi fo nā matau. So Mika's very much an academic. Even after all of his academic achievements, Mika loved to read. He read books on religion, and not just the Christian religion, all religions, so that he could understand them. He read books on natural medicines, books on the Middle East, so many books, Bible reference books. And when Mika speaks, he commonly uses phrases such as, and so forth, or whereby. And I would have a little chuckle to myself, because nobody uses such words in normal everyday conversation. But it is unique to him and his vocabulary. Most of all, Mika loved to read the Bible. And I'm not just saying that because he is a minister. Almost every day since we have been together, I have seen him read his Bible faithfully, and he would scribble down notes, thoughts that would come to him to use in his sermons. Even after his retirement, Ta'a said to him, "Whai tau so'o ngā tuspa I o retire." And to which Dad replied, "Yeah, retire ngalo loa le atua." Mika also liked to work outside, whether it be in the garden, doing the lawns, fixing whatever was broken or not broken, building showers, fences. We used to call him Tim the Toolman. E ne te waai loa whale tonu se mea le whale, o ia lava e whale leia.
E nā te whaatani fo i e mawhawhau. O le ase au wala sili e toi whaalile e se mea o whaale tonu. O te te i lawe i isi taimi o pa o maili masini i whafo. Se mea whaingat wenga. A wā e alu lawa i e whaatau mai mea whaingat wenga e mana o ai. O ili, o electric drills. Masini fo i e vili whao. O ili lau papa, o ili la au. O ape whai. O ape whai e alu lunga. O ape whai e alu au tafa. Me umana wa tumu ai matu whade. E iei fo ilana langa tool belt. Tool belt fo i e tau e sa malama. Me umana. And whenever he put his tool belt on, I would watch him with a big smile on my face. Because the tools would sway when he walked. And he would know I was watching him. And when he couldn't ignore me anymore, we would both start laughing. O Mika fo'i o iele sui il matu ainga. Ioi, nā alu fo'i whaataulana la au sui. A mana o miele el whanau le sui si whaamau, po ni ofu māsai, po ni tōtini fo'i. E awe lawa ia Mika na te whaia. And with the onset of modern technology, Mika was just content to sit and scroll through his YouTube and other media to stay up to date on news from around the world, especially his beloved Israel and the events and goings-on in Samoa, and of course his rugby. E lua mea e whaatau e nei e Mika I lono o langa. O lona whaatuatua, ma lona ainga, his faith and his family. O Mika e whaamumua lava e ia lona wala awina mo le ngaruenga le atua. O lona loto atoa ma lona malosi atoa na ave mo le atua. Mika gave his best in all that he did for the work of God. He prepared his sermons well into the night. He never gave a sermon off the top of his head. He was always prepared, even when he was not expecting to take part in a service. Na whai mei lava ia, o le whai whi au maalua e alu lava ma le launga ua tāpena ma tuu I le tanga. A tofi mei launga whaafosei, o sauni. Ma o ia lava le nā. O le isi me alofa le atua ia Mika, o lana te talo. O te levi I vi pe whapea atu fo'i, I le māneia le te talo o nisi. Ai a te talo le Mika, le ese lava le langona. I always marveled and envied Mika because he had the gift of the Holy Spirit of God. He would know when he felt God's presence, and also when he would go to places where there were evil spirits present. Ia e lei lava se ngaluenga e whaingo fie. Peso longa le leifo I teimi uma. E ei lava teimi whaingatā e tūla I mai. A o lau tantununga. Na tofi e le atua ia Mika e whinau mo ia malona whinangalo. I believe that during his ministry, God put Mika into challenging situations because he had the heart and the will to fight for what was right. Many times it pained me and my children
to see the hurt and the betrayal he suffered time and time again. Ia a whautua fo I ai, po au, po le whanau, po lona ainga, o lana lava tari ile ai, o tele oita, pa wala o leo. Ia po le whapea mai foi, o le ita, o le mea lofa a le atua ia te ia. E whina wai mo le sao ma le lei. Ia I ona lava manatu na. O le lona lua, I lona whaatau wai ina, o lona ainga. E wha mau e Mika mea uma lona ainga. I le tusi ma le mawhau. O ngafa, o whaia, o mawhtanga, o loto. Ia ai mai se foi, lata mai nei. I mata opu ma whaasolonga o whaamasinonga a le ainga. Awa o ia lava. Whaatasi ma le sao a le ainga. Whaamausile alofi. Sa whea ngai mai ia whitaa. Na te whinau fo I lona ainga. E awa ai e wha le tonu le whaingo se mea. Ma tau ma whai lava ia e wha sao. O le taimi fo I o te ita I ai. I le awa o wau ma ona uso ma tua whawhine e mātutua. Ai o te alofa fo I ai. I lona nau ina ia awene I tau walea lona ainga. Ia le ainga e ma le ekalesia. Ekalesia fia na ngalue ai Mika. Ai maise le ekalesia St. Luke. O alawa ni masei ni whale tonu ma ni leanga a Mika. O te talasanga atu le nganga maulano whamangalo. Nei avea ma whaava atu ia na whainga malanga. In November 1922, by the grace of God, we were able to fulfill one of his dreams, to travel to the Holy Land, Israel, on a study tour. It was on this trip that I first noticed a change in Mika's health. He became ill in our second week there, very much like his symptoms on our return from America a few weeks ago. Even though his strength was not what it used to be, Mika was determined to attend his niece's wedding. And it was truly a blessing to see how happy he was. And it was only fitting that his last act as a minister was to perform the wedding ceremony for Sulisa and Eti. And honestly, I was worried for him. But God was with Mika wherever he went. And I was so proud of the beautiful service that he delivered. In America, Mika met some of his family he had not seen since leaving Samoa, even traveling to Seattle for a few days to spend precious time with the youngest grandchild of their generation, Ionatana Sulu, Whawhitai. Before returning home from America, Mika was not well, feeling the same way as he had when we were in Israel. And just a few days after arriving home, Mika was taken to the hospital, where he remained for a week before his death. It was then that we knew he was very, very, very sick. And those were the doctor's words. His heart was very weak. And as we know now, it was weak beyond repair. I le aso lona lua o le iai o Mika le whale mai. Nā si atu lona uso le sunga le toe ina. Sala atala noa fia lava.
Ele ilewa na fo ile to ina ai a mataloa o na fa le tono lana manapa. Ma watumutumu atu fo mai. Sa o te talo lava ile tua. E tu umai se ava noa. E mātou te mafuta vāwala lata ai ma le tamā. Pule alofa le tua. A solonga le lei lava dea. Fōlinga manuia mai tonga whitinga a fō mai mātou si mai. I le fitu aso talo na ta oto i le whani mai. Sawa aia lava lona mālosi. O te le suinga. O mawhai fōi o na savali. Tai tasi fōi māsi asi atu le mawhanau le nā aso. A wā sā māsani lava o na lato o atu whātasi. Sa tai tasi fōi ma lato tala no ma fia ma le tamā. A wā wa lato wa ai wa mālosi. O tai tasi fōi ma ia wha mawai lana whanau ina uo. Goodbye. See you tomorrow. I ta ile pō lawe nā, o toi oso i lunga le tātā o lona whatu. Ma wa le lana moe. Ile te au lima le tai au le asolulu. O te i lawe le matua i sao le tātā o lona whatu. Lona whatu. O vai atu o tinga ina lava. O au awe ese ma le potu. Pea ma le 5 minutu e tau mawhai pea fō mai. Sa vani mai leo le fō mai mawhai mai. O le ato e tau mawhai tasi lava. No o whai atu le iai. Se i o wale watu mua lava ia te ia. O sa vali atu lea. O punou iai. Mau wha mawai a te ia. Toi awe lea o whafu. E le umi ai toi savali mai le fō mai. O le ai. O le tā lea o le 5 le tai au. E ui lava ina mo nisi aso se tele. O uloa nei le talia le mai o le tua i lau tatalo. Mai e toi fua i mai ai le vai aso le nā. Mo lo o toi tausi a te ia. Ia ai mai se le pelenga o mawhtanga ma le whanau. Ma whanau o whanau. A o whea ngai mika malona mai le taimi pupu. Sa whai mai lava ia. E nā te tatalo ia umi pealo na ola. A wā e whiawa ai i le toe whio mai o Yesu. Ai a whai le ai. E nā te whiawa ai foi i le mamalu o le atua. Ia Mika, o umua tātala. Ai tusa lava peleanga lo leo. O le au suatu lau pese mo oe. Lo u se e lo u pale au le maata ua sa falilo o le upu atonu i lo u loto o le womoni e le ngaloi. Sawia, sawia, lo fia, fia, o e o la u au le mama o le fa moe moe le u mai se ilonga
Tawhatai mo le awanoa. Goodbye, my darling. See you tomorrow. O te whātulo I le paia o sauninga. I lau sasunga le taitai, lau sasunga toi ina whaatonu, po niu whaamausili, ma lau au wā. Le au whaingan wenga paia le tua, I so se whata whaitaulanga. Le paia I ainga na lua, whapele ma malu le nei, au fia tu lona ia. O au, o le whailo tusi, o le Ekalesia Periperiane Samoa St. Luke. O le Ekalesia lea, a le sasunga ia Mika whaamausili. I le swafo ke riso le ao le Ekalesia, o te fia whaia se moli mau, a le nei au lotu, St. Luke. E tusta man mātou mafutanga, ma si o mātou ta māpeleina, ia Reverend Mika whaamausili. E fia whaonga ina, ngā ngana I lua, mō le nei mori mau. Brothers and sisters in Christ, family and friends, today we gather not only in grief and in mourning, but in profound gratitude for the life and legacy of Reverend Mika Whaamausili. We are here to honour the extraordinary life of a beloved minister, a spiritual father, and a cherished soul whose presence reflected grace and quiet strength, a tireless and true servant of God, and a man whose heart beat in rhythm with the divine calling he followed so faithfully. Reverend Mika retired just a few months ago, intending to rest and reflect, but his spirit never retired. His church, his congregation, was his second home, still echoed with the quiet wisdom of his counsel and his strength of prayers. He wasn't just our minister. He was a true shepherd, lovingly guiding his flock through every valley and mountaintop. We, the church at St. Luke, we miss him so much. His seat by the altar is empty, but his spirit fills every corner of our hearts. His laughter, his stories, his hugs that lingered longer when he knew you needed them. These are the echoes of a sacred man that we hold dearly. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. These words of Paul to Timothy perfectly describes his character. Brothers and sisters of St. Luke, let us honour him not just in memory, but in action. You know his favourite words? Work with faith, faith with actions. Let us honour him by living with the integrity, the compassion, and joy that he so generously embodied. Ma Whaamausili didn't just teach us the word, he showed us how to live it as Christians. His passing may have marked the end of a life,
but the impact he made on our lives remains timeless. Let's carry the torch that he held high, and may we continue the journey that he started with faith, with love, and with gratitude. Uso tuangane ake riso, o wofo ima ainga, o tātou whaatasi le mea nei, e le ngata o le loto whaavau, ai o le loto vivii ma whaaftai, ona o le soifuanga ma au nanga, ma whaatino ina e le ta māpele ina, le sasunga ya Mika whaamausili, o se ta mā whaaleanganga, o se au na whaamaoni a le atua, ma o se tai sa tumu le alofa, ma le anga malu. Ma lolo se sunga ya Mika inai māsina wa mawai. Ma sa ia fuafua e ma lolo ma whaataua taimi ma le ainga. Peitai, o lona anganga ngalue e le i ma lolo lava. O le ekalesia, o lona ainga lona lua lea. Sa pupula tele ana fautuanga, ma losi ana tatalo. O Mika, o le nao se whaifi au. Au ia foi, o se leo manuali. Na ia tai ma le alofa na whanau whaatuatua, i teimi o le ifu i vanu, ma le hae maunga. O matua mi sia lava, e ka le sia lea, St. Luke. O le no fo ia lona na foa i tafa o le whata whaitaulanga. A lona anganga, o lo iai bea, i tuli manu umo mātou loto. O lana ata, o ana tala maalie, o ana upu whaamawhanawhana, o mea ia mātou te teo whatu matau sia ma le whaatuatua. O upa Paulo ia Timoteo, o tau le tau le lei, wei o ia te au le tau sinionga, o ta aufi le whaatuatua, o upu nei, e mawhai o na whaamatala e nai, winga o si o mātou ta māpele ina, ia Mika. Le au soe St. Luke, ia tātou manatua pēr se o tātou ta mā, e ala i le ola whaamaoni, le ola alofa, ma le ola fia. Awa, o fōlinga nā sa whaalia mai e Mika, ia i tātou, i aso umana tātou mafutai. E le na o le hawa o ina mai o le upu moni, aina ia whaailoa mai le upu moni i le tātou o langa wha Keristiano. Eui ina wa umana soifuanga o Mika le nei laulangi, ai o le ale umale au ngā o lona soifuanga i a tātou o langa wha Keristiano. Tātou tau awele mōli na ia sii mawalunga, ma tātou whaawau le malanga na ia amata, ma le whaatoatua, ma le alofa, ma le whaafetai, ma vi inga le atua. Manui alo, manangata maha, soifua. Tula iatu male whaalalo tele. Ua avea iaue whai masui o uso ma tua whaafine o Mika e whaia se mo le mau. O te lei mana o ai, au a whaatonu ina au le au mātutua o te tāpena ina se mo le mau. O au fia foi la, o le awa mautino ai, o a wala o le whai mo le mau, o le vaianga umaria. O lo iai le whai tau le salamo e iwa sifulu, whai pasulu lua whapea. Ia whapea o na e awa o mai ia i mātou, le whai tau ina o mātou waso. Ina ia mau ai le poto, i o mātou loto.
Nā wō tōsi sila i po kalame, tau au ina tu le po le aso lua ma le so. Lo ta uai ia o mātou mātua, ta maa ma le tinao Mika, ta maa mai malie ma le pā, ia lon tina mai nua sa fotu ma sai pipi. Sa u whapea lawa uia na le to iwa mātou. A lea o wa te tos fultasi. Lea nga o lesi vaenga lea le numela lua ma le numela ono. Na mali liu o tele i whanau mai. O le ala le nao tele i loa i naila tau ia. Le to o lua lea numela lua ma le numela ono. O Mika e ilo na tina whai. Ilo o ta ue nā po kalame lo mātou tina o sulesa. Iosia. Lo o lala i nuuli Amerika Samoa. O le lava mai. O le ato tolo na malosi ua aful soifua. Ia o leo lo lava mai lo nalo. Lesi uso Mika. Le fia ma le senatoa ia whamausiri levu i o sia malona whalitua ia tina e whai masui o lo mātou tina matua lea. Tau sangan te nei le masino au kuso le aso 5 na maliu ai le numela se fulu o lo mātou toa se fulu tasi lea. O whapea lea. Pei o le awawe o mai mu mela su kasi whasolonga. Ai whawhitai. O le awa tu e tau whaasao e Mika al whasolonga. E toi alunga i lunga. O te leiloa la po le numela tolu mai lunga. Ia po le numela iwa. Pe sa mai lunga pe roatu whapea. Ia le la o ia ile. Le whaasolonga. O le mafuanga o le suafo Mika. O le uso le matama. Whaife au. O Mika. Nei ma lo fai le afe iwa se lau 5 wha i ma lua. Ma sa uni ai lea o i Papua. Mulmuli ane. Ai whanau Mika i le afe iwa se lau 5 Ia o le mafuanga nao le ingoa Mika. Ai o le manatu na o mātou mātua. Ina ia muri i Mika i lona anko. Ai le na le pau ai la leo le tangata sua whai a Mika o le mātou a inga, ma le mātou a inga atoa o whaife au. Tēla i o ise mātou Mika, la fo i whaife au. Le mwhaina lava mai. Al mafu anga na le ngoa o Mika. Tā ua il pō le aso lua. O Mika i le whewhea i sisi. E le whapea fōi e poi ni ana upu mani ana tala. E tu saoa. A ole le whewhea le i sisi. Wa e lua ta alonga i le iei Mika. O le lakapi ma le soka. A whaine e mātou lakapi ia o te laititi i malie po o i salpo wai. E fusua ono Mika. A whai foi soka, e whapena foi. A au tau sia sila me whaingaru wenga ka male. Wale whe kau ia. Wale whe kau ia. A lona ia le winga. Ele whewhei sesi. O mea whanal mātou tā uso, e uso mo tō whawhine. E angi ro Mika, le ai ama sesi e pisa. Ia na maua ron mea nā peye,
E wawai mai a kia wela kiki. Po le asa tala e whai a mika. Ia whai ngō fia. A masau mai mika, masau akula ka kea, ngale pā, lua. Ai a masau mai mika, ai ka ke whakolo aku iei. E pēa ia i ngā. Mo i alau tala. Ina mātou le taus, e o whalan mātou a inga poto, ka sengi, tole. E o ia o nises mai si o nephews. A ise me mana na oino mai lea whai mai a kia. O e whai a mika. A mai lea i mātou te mana na o ia te oe. A ole i saul COVID. Sa masani mātou ma mika i le whawhawina whai whiau e whakasa i mārua. Teimi mua na mātou i ma mika ma salo po o wā ma le tolus fulmon tupu tausama. Whatoa ato e tūlau ele elelo mika i mārua. Fia ia. Whiloa e manisi o lato au ngā o onga. A le ngata fu leo maua lava no walu. Whialo roa i solo, ma wawa ai. Hai maua te le swing o le nuu. Mai taimi sa ongai. Wa uloa wa foi mai Amerika. Te le imwhaina no walu o no le pisi. Ai wa u te ia pe na ta ua ia e whaltue le wa vili mai mika le tae au. O ia lai le whalma. O whatule i le mātou ainga. E le maasani ona whapea. E le maasani na vili mai. Le tati e loa maasani na alu whalma. E le maasani na vili mai mika ia te. Tau mai o ia lai le whalma. No walu lea pe ona tau e lia. Pai mātala, tātala noa. He melan tala ia te. Na ala ona o vili atu ia te oe. Ne i aise me tupu ia te. Tupu ia te ia. Ona o le fia ile ia te ia. O sau wa lea mo mawhau. Po lea le winga. O lana tala lea. Ai sa whaase se ina au, ilo wawa i atu, le aso no ratu, e maa losia. E maa losia mika. Le walana loa i mika, o lata mai ona tainu. Tau fo i o mako ka sengi e o i Amerika e masiero sa i mika. Mai o le tangi o mika no wha maa vai. Le asau. A tonu wha maalosi mai a, ai nā te langona ina lava. Wa leo te tele neonaso. Ai lea ua whai mai a ia mose. E ana le salamo iwa sifuru. Ia e ao mai ia i mātou. Nei o mātou whaitau wina o mātou waso. Na i o mātou maua ai le poto i o mātou loto. A wā o le ola e puu lava ma saa. O le tā ua lava nisi vaenga le soifua o ina o mika leo o umana sau no i ai le whalitua i ali ai. Ape foi le uso ia e lama. Ia, aluia lau malanga brother. Ku mai lau waenga makua le. Ka penga inga whainga lako mōni mau pia. Wa lea o mautino o a wāl whai mōni mau o waenga uma lea. Manu ia whalitua e ali ai. Ria no whaalo, manu ia lo tātou a inga. Whaftai. Sau nia sunga a Kafareli, tātou tālsanga. Tātou I forma te tālo I le tua. Le tua tolu tasi pa I ai lo mātou tamā. O lawa fio
o le atua mamalu ma le atua siri ese. Oe o le atua o nuu, o le atua o ainga, o le atua o tangata o la umai le nei larolangi. O lawa fio e o le alofa tu noa umalava. Na e alofa mai ai I lau tangata. Ma e liliwina le ata o le oti e whai matai ao fou o le manu malo. Mato iai I le nei tai ao. Fuai whai mai mato umanei. O ainga na lua o woma e masani o ila tou e masani. Matou au waifa tasi toe sa ninga o le tama. E wha ma vai atu ai I le nei ola ina ua tua na I le oti. A ua ulu fale atu I lo malo a tali na e saunia. Matou whaafitai le atua. Ona o lo wha ngā ina o lau au au nei so se ala na e tō fia ma wala winai. Sa whai ma whai whi au e tāla I ina lo whina ngalo. Sa tāla I to tonu e kale sia ma au lotu na au na ma tautua ai. Sa tāla I to tonu a inga ma to tonu o nu. Whaafitai le atua. Whaafitai le poto ma le malamalama o lau fio. Whaata mau a inga ina ai lau au na ma whao ngā ina I so se ala. Mo I la tōu o e ngā lala, I le fia maua o lau fia. Na o lava I ai le na fisoso ani. O anga waa ia ma tā leni ese. Sa e fuhai ma e whaata mau a inga ina ai lau o wau. O mātou whaafitai. I whanau o e fua ina I lau o wau. E mai se o lea o ina, ma le tapu e ina. Sa ia pute a lava ina lo lātou wola whatou wa. Ina ia mā losi lo lātou whātou tua. E au nai I lau fia. Mawhitai mea umalava sa ia whaia. O mātou whaalongo fo I mōli mau ese. I le tele o lona sawa o ngā. Whaafitai le atu. Ai ona o lou lava whina ngalo pa ia. O le tau e velo e le mani noa o le tae leangai. Wa e vala wina ai. Ma ua whaamuta ina ai. Le ola I le neila rolai. Ma ua mawai ai foi ma muta ai mai. Ma tinga. A ua ulu fale atu e mafuta ma lau fio I lou fale e whaavava. Whaafitai lea oa o mai o le poto o lau fio. E ala ia ua fionga pa ia o mātou whaitau ma whaalongo I ai. Māua o ina ai foi I mātou ina ia o mātou loa. O le ala I mā loa o le tangata o le whātua tua lava lea I lau fio. Whaafitai I loa nganga. Ua whaangai e tia ai I mātou ina ia o mātou muli tūlanga ao. O lau fio. Whamalosi ai foi I mātou ina I o mātou tau whetuli le ala tanu o I o mātou luma. O le whawhetai sili ona o Jesu ke liso. O lona manu malo I le oti. A maise o le toi tū mamalu. Ua te tala ina ai whai te toa o le langi e ulu fale ai o tangata. Mā futa ai ma lau fio e whawawa. Ia tu mau ia te oe le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se iau o le whawawa. O mātou I loa le atua. Le ai lava se tasi e ato o toa I le silafanga pa ia la ufi. Tele o mātou se ma o mātou leanga. Whapea fo'i lau au auna nei. Tele ato o toa. O le whata mala fo'i le tautua ina o lau ngā ruenga na e vala wina. O lana au nanga fo'i wa le tau.
alo le li ie, whaamangalo ia te. Ele taimi, e whaangalo ai la ufio. Tele foi taimi e vea le nau ina ia whaia se mea le lei. Whai maala ua alo ese mai ai le ala fua na e whatatia. Whaamangalo i la ua. Whaamangalo i le tina ma le whanau. A whai ua le ato atoa la latou tausinga. Le ato atoa fo i la latou mafutanga o iai le nei la rolangi. Whaamangalo la ufio. Whaamangalo le nei fonga atoa. Le ai lava se tasi o i mātou e ato atoa i lau si le whanga. O i mātou o ni whanau se ma le fotu o le anga māsei. Mātou te talo. Whaamamā ma whaamangalo ina i mātou. A vea le toto pa ia o Jesu Keliso. E ui mangalo ai o mātou se ma le anga. Ia o mātou te talo le atua. Le ai lava se malosi. E le ai foi se poto. E ngafa tauli maina teimi whaano noa. Teimi fo i e ufitia ai. Le au pongi sao na o le malanga le maliu ma le oti. O na o la ua fio le atua o o le sul fanga. Mātou te sul whai. Wha mawhana whanau a awa lofa. Tina i aliai ma le whanau ma whanau. Ia iai le file mū. Ma le whaamawhana whananga sili a lau fio. A maalama lama ina pea i la tau. O le ala i mālo le tangata e ala i le oti. E ulu fale ai i le mālo e whaababa. Whaamawhana whana i lau au auna toi ina. O uso matua whaafine o le tamane. Ia iai le mawhana whana o lau fio le etu. A mawhana whana i a inga na lua. O woma e masani mai lato umalava e masani i le nei o lang. Ia iai le wha mawhana whananga sili a lau fio. Almighty God, our Heavenly Father, who sent us your only Son, our Savior, Jesus Christ, who turned the shadow of death into a joyous morning and brings us life and everlasting life in your light. We give you thanks, honor, and praise for the life of your servant, our dearly Father, the late Reverend Ionatana Mika, who had departed from this life, whom he had lived in faith and fear of you. We thank you for your love upon him in all the days he lived in this world. And it is because of your will to call him back, we thank you. Because the pain of sickness and sadness has ended when death fell upon him, and now he can enter into everlasting rest. We pray for your love and comfort upon Liae, the kids and grandkids, brothers and sisters of Mika Famosili, the extended family, the church, and everyone who knows him. Give them the faith and hope in whom whose death has overcome death and whose resurrection has opened the gates of eternal life. We pray and ask you, help us and protect us with your love. Those of us who will continue this journey of pains, temptations, and trials of this world until we arrive safely through the sacrifice of eternal life. Alofangia, tenei aso maona toi taimi. Ia te tala ina la mātou whaalongo. Aua fionga pa ia fo ina o mātou whaalongo ia. A wa o ina ai mātou na ia o mātou sāwa vali. Le ala fua ua whatatia e lau fio. Ta lia mai ale nganga o lau au. Mā futa ma lau fio i le whale whaava vau. Wa e sāuni ai. O la mātou te talo le.
tasi ma te talo le loto o le tangata lava ia o mātou uafo ina atu. Whaia iai lo lava whina ngalo, ai aua lava o mātou loto. Mātou te talo mao le ala i lo suafa Iesu lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Amen. whauina le tātou tāpua inga. Mo le atu whaftai tele le au mautofi. O le sunga ia e lama ma sunga ia whaftai. O tausonga o Mika mai sa fotu. Sunga ia Kafareli ma sunga ia Ioane. Tausonga o Mika mai malia. O le ala nau whiriwhiri ai la tau mātou te teita ia le tāpua inga nei. O le whanua maleu i manukau. E lango mawai a lana au auna. Tuli matai fua lanu moana. Ia uinae i eilo na whanua. Whaftaila fia mai su mai mai au. Tātou te moli mawina. Ia toe sauninga o leuso nei. Wale a tātou whai u ili te talo. Mātou te talo pēa. I le ngā luenga loa nganga. Pai mai e malamalama o mātou tu aso pōngi sā. Le winga o le oti. Ma le whaawa wina o le fōlaunga nei. Tuli loa ina li ai le whanau ma a inga a uso man au pele. E loa lofa le atua. Nā mātou wanga atu. Iona toi sauninga, malona whanua e lango mawai. Taita ina malutia e mātou i au au. Mai whaalawe lawe ma mea e tutupu. Ai tuli loa ina pēa i mātou e loa lofa tele ta mā. Ne alo ma le nganga pa ia nei o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Oh,
Really? Sulumaya olemasi Sulungia tuwai ita A ofa a solo na fau nga Fe pula fi mai fitu o le lang Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele Walele matu For No utama pelena For Tato if he ever aya tu Isi o tino Po feo ea Tamai talasio e mona mai To feel ang nanuleo Po feo ea Tamai talasio e lona mai Ultimate to long my son Be out man to fia If I ise upua popo ai It's if I my lover e alofa Alufati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana upele no La oto fe alufani Yamana tu alatina pele no Long mali umatangi For No utama pelena For To feel the aya tu Isi o tino Po feo ea Tamai talasio e mona mai To feel ang naloleo Po feo ea Tamai talasio e lona mai Hakatulahu Hakamanga no mai Te tamana yun na vai vai
te moana, ni he tonu o te tautoi. Toke lau ai tama, toke lau iki e ke te wakau e toi. Kai wiki e te atua, na talia e toku tamana, yeah, you maona o kaon, e ki tōtana manawa, halo koe lomo, no haitau e te atua o loi mato. E mihi alele koe te tamana, e tenei o langa. Te hita e wakalanga atu, ki tau kalanga. For to my belinga. For Tato e fieva aia tu, aia tu. Si o tino e pomo feo e ai, tamai tala si o e amora mai. E tami si e loli e pomo feo e ai, tamai tala si o e lora mai. Te takua kakau, kai langa kita ko te wanau. Tui e te takua kakau, kai langa kita ko te wanau. E te aloha, e vai ngatai.
user. Manatu le mafutana o emau o emanatu maita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tatoi fiavai. Usue e fuli mai lotua la upele o tele tuna oe. Tau sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lotua le polonga tale lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala malena le fa no ua foli mai o ia
mo tuina ai o une fia ino le sapele il loto o malia tuila vai e tele o aloha e fia watu ai panga ua ele la mona maia se mea whaingata se mafutanga ato mo tusia
love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath
Someone help
mana umamachunu uma le tupu oe o tupu umalava o laua fio e o le mana la e laua fio di inga umalava e moria tue o tanga ta fa afetaya Yesu ilo lo fa tu alasi tu ma want to alone being up ile tolu I pontasi Romana atua malava ele langi male lalo langi e pa ia laua fio e o le fa avava tua moni oe tau atasi o lopa ianga e a tulasi ele liu ele lanu ele a ufo ile ngangana e mata uti alo mana ke vi ia oe I mea umalava ile langi male lalo langi au foa foanga Alono risa. Na amatan to talo mane to lotu. Arfanga malanga lus. Sunga do. E fiau malo lo. Tatu Ionatana Mika. Ionatana Mika fa mosili. Ko ina mai ele. No ave se ina fo ele. Le fa manu le swafo le. Leo tie. Leo yailo man malo. Leo tie. Leo yailo tu. Awe te fefe. Wau le mo mua ma le mo muri. O le ola nei lava sa woti. Wau te foi. O te ola e whaavavau lava. Ia te au foi ki o le oti ma se oti. Wao no pultono le tua. Ino na lofo tu no e tele. Wave na tua ia te ia le nganga. Ola ona. Ole o tatu tu ina tua I lon tino tu mau. Ole ele, ele. Ole le pulefu, ile le pulefu. Vale pulefu, ile pulefu. Tato tatonu mo kafa mo moe. Ile to e tu ile ola e whaavavau no tato ringo Yesu Christ. O le nati li ua o tato ne tino walanga. Ne ia whaia e whātatau I lo no tino māta ngā whia. Tusa male mana, na te mawhaia, o na whātua ruina ai o mea uma
ia te ia la. Le ke wisoe, oe o le tupu mamali. Oe o le alo e whaavavau o le tamā. Na e manu malo o le tīngā o le otu. Ona whaavanoa ina lea oe o le malo o le langi, mō ta ngata whaatutua malapu. Amuia e uoti, o e uoti o i leli. Ina ia lato malo lo ia lato ngā nuenga tīngā. O afo i o lato ngā nuenga. E muli muli ia te i lato. O ana au au na fo i lato te au au na ia te ia. Lato te wawai atu fo i ona ponga. E iai fo i o lato maulu lona suafa. Lato pese lau fatu tua. Talofa uso e tofa ina oe. Uwasa ole isu oe malolo. E ala oe pe ama haile po. Tua siri e se le maliu o lau ala pele o Yesu Keriso na whaatoi lalo ina ai le oti. Malona malo longa i le oli sanga na whaapai e ina ai tūnga mau o tangata pa ia. Malona toi tū ma malu wa umai ai le ola ma le ola atali i le mala malama. Mātou te ole atu ai le e talia mai la mātou whaafitai le lava. Ona o le nā manu malo i le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou ma i lātou uma o e ua mamoe i lona suafa. Ia e tau fia i mātou i le māwhitanga whaavavau. Whaatasi ma i lātou uma o e o loo si o mia laua fio i le langi. Ina ia whaatasi ai i mātou ma ia o le toitu ma le ola. O le o loo soifua pea, ma o loo pule ao whatasi ma laua fio. Ma le anganga pa ia, o le atua to tasi e whavavau, e le aise ngata anga. Amene. Sili lava i mea uma i manatu iai. E leo ina ai o outou loto a toa ma o outou mawhauwhau i le poto ma le alofa o le atua. Ma lo na alo Yesu Keriso lo tātou alii. I le manuia o le atua le tamā. Ma le alo, ma le ngapa ia. E ia te outou pia lava i aso uma i le au noa. Amene.
Amen. Marco Rewa. Aya, ngambori na malako malo. Marco Koila au na kwa mau. Ila pigwa nga falava sa kalanga bukagi. Aya muri on pe kala la fore sikasi pa io ai ngarua. Ave la wala leo pakawa. E mo mori ke le akula mako fa kai la usunga pa penga. Pe kai ngo le ko sanginga. O le mako kama po le sunga pe fa ya mika fa mo sit. Pa io lo wa ya mai se. Le au pega ruanga pa ia le akua. Pa ko fa fe foi le sengo le kale sia na pe pet. Pe ke pesa mai la ko uma. Mako fa kai. O le mako kala ya kako kumpulia ku e mau kalea i le Ongos Fulu Station Road o ngal ka walunga o kako fa moi mako ke mara wa kuai mar pa alo sunga fa pengai ngam fa kua pa ia e ka le sia fia ya mai se sa mo poco mai masang pe a o fa ka fa pico ma fa sa fa makala ya muri ya o kala le la pure skas kuso man ya so man fa moi o mako kala kule mar pa alo o ya ke kako pe baby I kunga mau ka tai. Alo ka tai au tang. Ka tai lau a ka on ko a ke pa ya. Le foi wa I ko nga roa nge ya so wa kai mo la fa nga roa. Ka le ki fa sa o sunga ya la mo sunga ko inga. Le sa ka kai sa winga. Ka kai mo la via. Ta ka ko fa penga o fai. Ka mo nga ku e fa nga roa. Ka fa ma le ko le kai. Ka ko ka yo to. Ka ko. Mika. Vai. Olha olha o teu bem para cá. Vamos sexta road. Não vai para aí para cá. Oi. Smoke. Mika. Oh yeah, famoso, yeah. Pio. Monia, give us a bunch of flowers. Can you just bring the flowers? Flowers. Slow. Mika. Sama wala iba o male matua o fa mausili seiuli pa apea fo ile foeli o te pese tu ma fa ilo a wi matani wala wi lo ma po e vitu ole ma o tao mali to for ile fueli oh te pese tu ma fa ai lo au wi matangi
masanga e a po I hiu o oe o le tau tai matapa. Sa fia e lo tolu e musica. Kalene wa watu e pen. Ile apetai a fia a la fia fia. Ta selme e manuia ya kalpoina. Little imatautu malepeni sun la lai mulinu etai tu pito ia pia si o untau langa manaya le fepula fi mai le sami o ta uma fetu le langi masulungi ya umasia utani a omasa bali bali le masina se isusulu ia samoa lo umatundu se ifai mafia diana si vai mapepese matatalato ulele na omae manela lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai matapele Maeva masia upele ta to ayo pese matilo tino atu isisifo olo otu mai ile casino mauna moli pa ata amilo peito sepera mitai ai pupito Masina se isusulu ia samoa lo umatundu se ifai mafia diana ia lana tine matama olo si vai mapepese matatalato ulele Sia upele Watonu matataule ingoa wafa aingoa Samoa leteni now let Pacifica Mita ngaya ita Aapea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Wala iona to atele Le au mai ngoa Ia Samoa Le masina se isusulu Samoa lo umatundu
Tama e vanga I le mana yo le tua mo sanga ai o foe liu o oe o le tau tai matapa la